Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, i jenda isikapken kami kerna suplemen PA Moria, i bas tanggal 5 seh ku bas tanggal 11 Februari tahun 2023. Si man ogenta Epesus 2 ayat 4 seh 10. Bage pe temata, ngidah ulih dahin si mehuli. Kekelengen ni Tuhan, adi siidah kerna tema enda, ngidah ulih dahin si mehuli, i jenda banci kita erlajar, makana adi kita ndahiken dahin si mehuli, kita pe pasti ndatken ulih si mehuli. Sebabna, bagi kuan-kuan kalak Karo nina, Kai si isuanken, e ka nge si iperani. Ertina, adi kita nuanken ntah pe ndahiken dahin si mehuli, kita pasti ndatken ulih si mehuli. Amin gia mon-mon prosesna guna ndatken si mehuli e la teraloken kita. Ntah prosesna mon-mon menyakitkan, prosesna mon-mon la bagi ukurta. Tapi kerina dahin si mehuli e situhuna, Adi sidahikenlah alu payo alu mehuli, pasti kita ndatken ulih si mehuli. Jadi temata ngidah ulih dahin si mehuli, si pergermetken i bas dirinta sada persada, adi kita enggo ndahiken dahin si mehuli, kita pasti ndatken ulih si mehuli. Tujunna jenda dua. Sada, gelah Moria meteh maka lias ate Dibata si enggo ialokenna mpengasup ia ngelakoken dahin si mehuli guna tinepa. Jadi i jenda iajuk kita Moria, maka kita selaku Moria, adi enggo sialoken lias ate Dibata e, adi enggo sialoken keleng ate Dibata e, adi enggo sialoken kebaiken Dibata e, adi enggo sialoken kiniulin Dibata e, mari dage reh ngasupna kita min ngelakoken dahin si mehuli guna kerina tinepa Dibata. Kerina tinepa Dibata, hewan, tumbuh-tumbuhan, manusia, alam beserta isinya, Mari dage kita, ngasup kita guna erbahan si mehuli nandangi alam sekitar kita. Engkai maka kita ngasup ngkelengi alam sekitar kita? Erkiteken Dibata enggo leben kelengi kita. Uga maka kita ngasup erbahan mehuli nandangi alam sekitar kita? Erkiteken Dibata pe begitu sangat baik memperlakukan kita i tengah-tengah kegeluhenta. Si peduaken tujunna, Gelah Moria nuriken ulih dahin si mehuli si enggo idahikenna guna tinepa. Jadi situriken kai dage ulih dahin si mehuli si enggo idahiken kita guna tinepa. Salah sada umpamana, adi kita melestarikan lingkungan kita, ertina, Adina lit umpamana sampah, kita tidak membuang sampah dengan sembarangan, kita membuang sampah pada tempatnya, Otomatis enda ulihna man banta, lingkungenta la melket, bage pe lingkungenta e la tercemar udara, la mbau erkiteken sampah ndai e salah sada. Si peduaken, i bas kita ndahiken dahin si mehuli guna tinepa, kita tidak merusak sungai, la membuang sampah ke sungai, e maka lau i bas sungai pe bersih. Janah ikan-ikan i bas sungai ah pe la ia mate, e salah sadana ka bage. Jadi, pasti mbue kal ulih dahin si mehuli si enggo sidahiken kita guna tinepa, termasuk pe nandangi temanta manusia. Adi kita ngelakoken si mehuli nandangi temanta manusia, uga pe jahatna ia, pasti ia akan berubah oleh karena kebaikan kita. Intina kai enda? Kebaikan itu bisa mengubah segalanya. Perbahanenta si mehuli itu akan mengubah situasi. Perbahanenta si mehuli akan mengubah dunia ini beserta dengan isinya. Ketika kita memperlakukan alam ini dengan baik, alam ini tidak akan murka. Ertina, alam enda tidak akan kebanjiran. La longsor me bage ketika kita menjaganya dengan baik, memperlakukannya dengan baik. Ertina, tidak melakukan penebangan pohon dengan sembarangan. La kita membuang sampah dengan sembarangan. Otomatis enda banci menjaga kelestarian lingkungan kita. E maka reh pe udan si mbelin la banjir, bage pe la longsor. Janah sunge-sunge pe la sumbat erkiteken sampah-sampah, tapi dia bisa mengalir seperti biasanya. Perpulungen ni Tuhan, i bas tulisan kecil jenda katakenna evaluasi si mpekena-kena kegeluhen. Jadi mari kita lihat diri kita, mari kita evaluasi, mari kita koreksi, terjeng i ja nge enda kita enggo mpekena-kena kegeluhen. Kalau tahun lalu, e me kap, tahun i ja kita isingetken kreatif merawat lingkungan, jadi i jenda ihubungken uga kita mpekena-kena kegeluhenta, uga kita njaga kesehatenta, uga kita njaga perukurenta, uga kita banci njaga kinibadian kegeluhenta, uga kita menjaga pergaulan kita, uga kita menjaga komunikasinta ras Tuhan, uga kita menjaga dirinta enda guna jadi pasu-pasu nandangi anggota jabunta, bage pe keluarga ras jelma si deban. Perpulungen ni Tuhan, i bas halaman si peenemken, jenda, isingetken man banta kerna diskusi ras aksi, halaman 6, ya. Maka nina jenda i bas diskusi ras aksi, kai nge palasna kita ngaloken keterkelinen, rikutken Epesus 2 ayat 4 seh 10. Jadi perpulungen ni Tuhan i bas Epesus 2 ayat 4 seh 10, i bas ayat 8 turikenna, ya. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Perpulungen ni Tuhan, kai nge palasna kita ngaloken keterkelinen rikutken Epesus 2 ayat 4 seh 10 enda? Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin, lias ate Dibata nge, e palasna. Maka kita ngaloken keterkelinen, lias ate Dibata. Bage pe erkiteken tek kita man Kristus. Ula kari sikataken, "Ih, la pe aku ku gereja, la pe PA Moria, tek nge aku man Kristus." Tapi perlu kita nggeluh i bas persadan ras Kristus. Ada persekutuan dengan orang-orang yang seiman dengan kita. Bage pe setep-tep wari, lit lalap persadanta ras Tuhan, lit lalap komunikasinta ras Tuhan arah kai? Arah pertotonta, bage pe arah ngoge Pustaka Si Badia, arah merenungkan, ngukuri kerna Kata Dibata enda. E maka ayat 8 jelas katakenna, "Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin." Si peduaken erkiteken tek kam man Kristus labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Kita ngaloken keterkelinen bukan karena usaha kita, lo erkiteken persembahenta, lo erkiteken kinibujurenta, tapi kai? Erkiteken pemere Dibata e arah lias ateNa nandangi kegeluhenta. E maka siwah jelas katakenna labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Ula ka kari enggo bujur siakap kita rusur sangken kalak me bage. Ula ka kari enggo jagoan siakap rusur kita sangken kalak. Ula ka rusur deheren siakap kita ku Tuhan sangken kalak si deban. Jenda me isingetken man banta. La ulih pendahinta e kita ngaloken keterkelinen. E maka labo lit dalanna kita muji bana. Tinepa Dibata kap kita, kita tinepa Dibata, segambar ras Dibata. Adi kita tinepa Dibata, e maka kita mbiar man si nepa kita. Kita hanya fokus kepada si nepa kita. Kita harus menyembah kepada si nepa kita. I bas persadanta ras Kristus Jesus ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa. Tuhan jadiken kita kai ate Tuhan guna ndahiken dahin-dahin si mehuli. Kuakap enggo minda siangka kai dahin si mehuli me bage. Tidak menyakiti orang lain, tidak menjelek-jelekkan orang lain, tidak memfitnah orang lain, tidak menjadi provokator i tengah-tengah kegeluhen enda, tidak senang melihat orang lain susah, tidak sombong, Tidak menganggap diri ini paling penting. Ola kari sab lit ka dahndu jelma enda, adi la kari aku jelo erlayas atena, padahal la ia je cocok kap kalak. Kenapa? Karena kehadirannya bukan membawa kiniulin. Tapi lang ia je langa ribut. Mujiken bana je rusur me bage. Jadi jenda katakenna labo lit dalanna ise pe muji bana. Kenapa? Karna ate Tuhan kita enda ndahiken dahin-dahin si mehuli. Ndahiken dahin si mehuli si sentudu ras sura-sura Tuhan, e me rencana Tuhan i bas njadiken kita. E maka erlajar kita bagi tulisan kecil ndai i bas bimbingenta enda ndai. Mari kita mengevaluasi, mpekena-kena kegeluhen, caranta rukur. Kita harus selalu berpikir positif i tengah-tengah kegeluhen. Caranta ngerana. Adi la kita beluh pejoreken, ngerontangilah gia ulana kalak Karo, bage pas kal. Adi la kita beluh ngelayasi, paling tidak menyakitkanlah gia ula. Uga kita banci i tengah-tengah kegeluhenta enda, malem ate anggota jabu, perbulangen ras anak-anak. Kari rubat setep-tep wari me bage, dungna jadi broken home keluarga itu. Uga kita banci mpekena-kena kegeluhenta i bas ndahiken dahin-dahin pelayanan. Ola kari terpilih kita jadi pengurus, kita ka si man urusen, kita ka si la pernah reh pulung. Kita ka da si malas ku gereja, malas ka ngikuti PA Moria. Bage kin ikataken kita pengurus me bage. Jadi mengevaluasi, evaluasi, mpekena-kena kegeluhen, mpekena-kena dahin-dahin pelayanen, e pe termasuk mpekena-kena kegeluhen. Adi tahun si lewat kita, malas kita pulung, mari tahun enda reh jingkatna kita pulung. Adi tahun si lewat kita ka pengurus, kita rusur man urusen perban kita rusur la idah, tahun enda janganlah. Tahun ini tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Kita, mari kita memberikan waktu kita, diri kita untuk menjadi pelaku aktif pelayanan. Aturna leben kin kita sanga enggo temi bage. Gelahna banci, oh, mantap, bage kira-kira. Langkaki nggak nu manusiahen kita me bage. Sebanci saja secara intelektual lebih pintar anggota kita. Secara ekonomi, oke, bisa lebih mapan dia, tapi paling tidak secara kehadiran kita lebih duluan ada di situ. Jadi enda me labo saja pandita, pertua, diaken si aktif melayani bas tahun enda. Tapi kerina jemaat Tuhan menjadi pelaku aktif pelayanan, erlumba kita i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan. Erlumba kita ikut muat bagin i bas dahin-dahin kategorial, termasuk kategorial Moria enda. Bereken talentata untuk melayani Tuhan. E maka jenda perpulungen ni Tuhan. I bas si peduaken diskusi ras aksinta. Tulisken dahin si mehuli si enggo silakoken guna mpekena-kena kegeluhen manusia si ergan ras si hamaten tahun 2022, janah kai tantangenna si man alanken i bas jabu. Jadi, i bas kita si ergan ras si hamaten i bas jabu, kai nge enda si enggo lakoken? Ya, umpamana amin kita gia erdahin mamrenta lang, kita tetap menjadikan mamre kita menjadi imam dalam keluarga me bage. Amin gia kita nande, anakta kitik denga lo berarti harus ate-ateta anakta e, tidak. Tapi sebagai orang tua kita harus menghargai dan menghormati anak kita, memperlakukan anak kita dengan baik sebagaimana Tuhan inginkan kita sebagai anak-anak Tuhan si la menyakiti orang lain, termasuk tidak menyakiti hati anak. Jangan menumbuhkan akar pahit bagi anak. Berkata dengan sopan dan lemah lembut, namun ada ketegasan bagi anak-anak. Enda si ergan ras si hamaten. Mehamat kita erperbulangen, adi kita pe la siergai perbulangenta, ise kap ngergaken perbulangenta. Erkeleng ate nandangi anak-anak. Sesibuk apa pun kita bekerja, berikanlah waktu untuk keluarga, biar anak itu tidak kurang kasih sayang i tengah-tengah kegeluhenna. Jadi kai nge enda tantangenna nina me bage? Tantangenna mon-mon i bas kita ngergaken perbulangen ntah anak-anak enda banci ka mon-mon keegoisan kita, kita egois, kemanusiaan kita si muncul. Ih, kok aku latih erdahin, latih kardakan, latih nuci, nggosok kerina aku. E maka banci ka mon-mon e erbahanca kita enggo ka tinggi hati, ih, aku nari kerina. Lanai bersyukur me bage. Tapi ulihna adi kita si ergan ras si hamaten i tengah-tengah jabu, keluarga itu akan menjadi keluarga harmonis. Kita akan betah tinggal di rumah bersama suami dan anak-anak kita. La siakap riahen ras kalak e cerita, tapi riahen siakap ras perbulangen-te cerita ras anak-anakta. Kenapa? Karena ketika ada kedamaian, keharmonisan dalam rumah tangga, kita akan selalu merindukan anggota jabu kita. Si peduaken, kai nge enda enggo silakoken i bas sektorta, i bas kita si ergan ras si hamaten? Akap kami mehuli kal kita i bas sektor enda. Amin erbage-bage gia jenda tingkatan ekonomi kita, saling menghargai. Ola kari adi kalak bayak e sakit pedas kita ngunjungisa. Kalak si pas-pasen geluhna e sakit melawen kita. Aturna seri, erlumba kita guna pedas mendampingi ia, notoken ia, nehken penampat secara diakoni, me bage. Jadi ulihna enda adi kita enggo siregan sihamaten i tengah-tengah sektorta, pasti anggota sektor e meriah akapna pulung, sabap engkai la lit iakapna je kelas-kelas. La lit i je kelompok-kelompok, i ja pagi enggo lit kelompok-kelompok, lo banci ndekah bertahan perpulungen e. Sontar nge, adi kelompok-kelompok la ilandasi alu Firman Tuhan. Tapi adi kelompok-kelompok persekutuan si ilandasi alu Firman Tuhan, itu akan bertahan i bas waktu si ndekah. Bage pe bas gereja, kai nge enda enggo silakoken guna mpekena-kena kegeluhen manusia si ergan ras si hamaten i bas gereja? Jadi bas gereja enda pe dahndu, adi bas gereja pe pagi jelma enda lanai ngasup si ergan, i ja pe labo ia ngasup si ergan. Karena di gereja itu, yah, banci kataken i je me kita bersekutu memuji nama Tuhan, lanai lit si ergan. Si ngerina ka dahndu meriah ka akapna rusur rubat bas gereja. Si sergang-sergangen me bage. Si rawa-rawan. Rapat kenca enggo ka lit si tembehen. Adi meriah siakap rusur rubat ku gereja, erkai kin akapndu kita ku gereja me bage. Adi rubat ate labo bas gereja inganna. Adi si sergang-sergangen ate la bas gereja, bas pasar saja. Enda perlu kal isingetken kami. Kenapa? Karena sekarang, terkadang kita enggo seri siakap dunia sekuler dengan gereja. Ate-ateta ngerana, ate-ateta lagu langkahta, ate-ateta perbahanenta. Lanai si ergan, lanai si hamaten. Maka kita si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda, i kuta, i kota, semi kota kita tading. Mari dage kita tetap si ergan ras si hamaten i lingkungen gerejanta, i bas gereja. Perpulungen pe mehamat man serayanna, serayan pe erkeleng ate, mediate nandangi perpulungen. Kita pe erkeleng mediate me bage. Sabap adi mediate kita nandangi perpulungen, perpulungen pe pasti mediate man banta. Kami enggo igejapken kami bagela. Asum tading i kota, semi kota, i kuta. Ketika peduli dengan jemaat itu, jemaat itu jauh lebih memperdulikan kegeluhenta. Kami gejapken kami bagaimana jemaat itu bisa memperdulikan, baik dari segi kesehatan, kebutuhan. Sebab engkai kita mediate man bana pasti lit ulihna bagi temata ndai. Ngidah ulih dahin si mehuli. E makana kita pe i bas ndahiken dahin si mehuli enda, kita pasti ndatken ulih si mehuli. E maka ola kita mbiar ndahiken dahin si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta, bage pe i bas masyarakat. Kai nge enda enggo silakoken i tengah-tengah masyarakat, i bas kita si ergan ras si hamaten i bas masyarakat? La pe sada kiniteken sihamatenlah kita. La pe sada suku sihamaten ras si erganlah kita. Kami inanami kami i bas inganta pelayanen Bengkulu enda. Kita tading i bas lingkungen si kin memang asli kalak Bengkulu. Tapi ketika kita menghargai dan menghormati mereka, mereka sangat sayang kepada kami. Dia sangat peduli. Mau berbagi makanan, mau menemani kita i bas situasi-situasi sulit kita, nggit cerita-cerita ras kita. Sigejapken kami, maka perlu kal kita bas masyarakat enda pe siergan ras sihamaten. Lit anakta kitik i rumah. Kalak enda njagasa mari, tante pendeta antarlah anaknya ke rumah, aku yang jaga, nina. Meri kita lit sihamaten ras siergan ndai nge enda me bage. La kita sada kiniteken, la sada suku. Tapi ketika kita melakukan kebaikan, menghargai, menghormati, ia pasti menghargai dan menghormati kita. Bengkulu enda sada ngenca GBKP. Berbagai denominasi gereja di Provinsi Bengkulu ini. Tapi kita diperhitungkan. Mereka kenal gereja Karo. Kita menghargai aliran-aliran gereja lain, kita menghormati. Sehingga mereka sangat welcome dengan kita. I bas kerina kegiatan-kegiatan, baik ekumene, baik kegiatan-kegiatan si lit pe i bas pemerintahan, kita selalu dilibatkan. Engkai? Erkiteken kita menghargai, menghormati yang tidak satu suku, yang tidak satu iman, si la sada aliran pe ras kita. Ulihna kai enda? Meriah siakap erteman ras ise pe adi lit biak si ergan ras si hamaten i bas masyarakat. Kemana saja kita, banyak kawan kita, me bage. La sada suku e ngenca ula kari kutata ngenca pindah taneh Karoh nari. Tapi pemikirenta lalap bagi pemikiran kuta-kuta sap engkai, nca lalap temanta, maka perlu bergaul dengan siapa saja supaya banyak kita dapat pengetahuan bage. Maka i jenda isingetken man banta i tengah-tengah masyarakat, i bas lingkungan erdahinta pe, perlu kal kita saling si ergan ras si hamaten. E maka si peteluken, turiken dage tekadndu arah iel-iel maka kam tetap ndahiken dahin si mehuli guna mpekena-kena kegeluhen. Enda dengan iel-iel nina me bage. Jadi contohna, banci ka nge enda sibahan, i tengah-tengah perpulungenta kari kai nge enda iel-iel si banci silakoken, guna tetap kita ndahiken dahin si mehuli. Jadi enda diskusi ras aksinta. Perpulungen ni Tuhan i ja pe kita ringan. I bas temata ndai ngidah ulih dahin si mehuli. Pengarapen kami kita kerina si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda. Ola kita mbiar ndahiken dahin si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Langa gia sidat gundari ulihna, percayalah suatu paksa pagi pasti sidat ulihna. Terkadang kita melakukan kebaikan kepada si A, tidak mesti dari si A kita mendapatkan hasilnya. Tapi bisa dari B, C, D, banyak cara Tuhan untuk mengembalikan kebaikan i tengah-tengah kegeluhenta enda. E maka tetaplah dahiken dahin si mehuli, percayalah, ulihna pe pasti si mehuli si reh nandangi kita. Amin.